Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинэ сайыҥҥы кэмҥэ нэһилиэнньэни үлэнэн хааччыйыыга былаана киэҥ. Билигин тэрилтэ Саха сирин 2017 сылга диэри нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун сайыннарыы тустаах программа тосхолунан үлэлиир. Ыам ыйын бүтүүтүгэр улууска 300-тэн тахса киһи үлэтэ суоҕунан учуокка турар. Балаһыанньаны сиһилии Лена Семенова билиһиннэрэр. Дьарыктаах буолуу кииннэрэ үлэтэ суохтарга, оҕолорун көрөн олорор төрөппүттэргэ үлэ булалларыгар, идэ ылалларыгар оҥорор өҥөлөрө улахан. Холобур, бу күннэргэ Ньурбатааҕы дьарыктаах буолуу киинигэр Чурапчытааҕы үөрэтэр киинтэн преподаватель кэлэн 1С бухгалтерия кууруһун ыыта сылдьар. Профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ барыта 52 киһи үөрэниэхтээх. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан машинист насосных установок, основы предпринимательской деятельности, электросварщик курстарыгар үөрэннилэр. Сайыҥҥы сааһын туолар оҕолору үлэлэтээһиҥҥэ быйылгы былааммыт 170 оҕо үлэлиэхтээх. Сайыҥҥы уһун сынньалаҥ кэмигэр оскуола оҕолоро дьарыктаах буолууларын хааччыйарга утумнаах үлэ ыытыллар. Дьарыктаах буолуу киинэ уонна оройуон администрацията көҕүлээн хамнастарыгар үп көрөн, Кыайыы болуоссатын көҕөрдүү үлэтин ыытар «Зеленый патруль» лааҕыр бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн уоннуу оҕоннон барыта үс сезонунан атырдьах ыйыгар дылы үлэлиэҕэ. Оҕолор сайыҥҥы кэмҥэ дьиэ кэргэттэрин бүддьүөтүн хаҥатыһалларыттан киэн тутталларын этэллэр. Бу лааҕырга үлэлиирбиттэн хыыс оттуубут, мас олордубут, бөх хомуйабыт, таһаам еще диэн үлэлиир дьыалабар хамнас ыларым диэн. Быйыл сайын даҕаны инники сылларга курдук тэриллиилээх хаһаайыстыбалары, тэрилтэлэри кытта дуогабар түһэрсэн, оҕуруоту көрүүгэ-истиигэ, көҕөрдүүгэ, тутуу ис үлэлэригэр сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору хабан, быстах кэмҥэ үлэ миэстэтинэн хааччыйары былаанныыллар. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.